Hakole poe ngwana shea ke o bona o soletenga kamelo lo wena ke o bona o kene nanon la makhulo ngamata la bongani khotso hle dumela o mothemotle ke mona hloni o tenkwano le candy le mapula le January le sefeso dumela thuso khotso Harenkele eto metsotsongene mashoma mabedi le metso mmedi ka morao hora ya borobonga. Re ntse re sa lebala o phamisa letsoho re re Modimo re a leboha. Letsatsi lena re le bone. Re bone la maobane bile re a tshepa hore tsatsi la hosane re tla le bona. Anthony Maketa le wena ko bone hore so fihlile lefatshe lena ke a tseba hore ka ena nako e ba nako e kgolo ya makgulong a matala ho tloha Denmark ho ya fihla hona temane China ho tloha China wa fihla tlase Cuba ho tloha Cuba wa fihla India ke a tseba motho motlale kwano England ena ke nako ya hao. Ke ne ko kopa o seng hona hore o be le pelo e utlwisisang. Ke a o kopa o seng hona o be le pelo e utlwisisang. O be le pelo e mamelang. O be le pelo e utlwisisang mme o be le pelo e mamelang. Pelo ena ha o seng hona ha ipota-potwe ke khotso. Ha ipota-pot ke lerato. E mashoma mabedi le metso mene hantle fela ka mora hora ya borobonga. Ke kopa lapeng leo la lona le tlohele ntwa ena eo le leng ho yona. Kgawanang le ntwa ena, kgawanang le bophelo bona bo le bophelang. Tloelang o phela mahlomoleng lapeng la lona. Hobane ha o tsebe hore mohlang o ileng pele kwana o ile o kopana leng. Tloela o phela mahlomoleng lapeng la hao. Ntate tloela o phela ka bodutu, ha o buti. Tloela o phela ka bodutu. Ausi. Tloela o phela ka mahlomola ha hao. Tloela o phela ka bodutu. E mashoma mabedi le metso mehlano metsotso ntle ka mora hora ya borobonga. Ntho e etsang hore bophelo bo be tjena ha hona boedi pakeng tsa lona. Ha hona ya tsebang hore na o lokela ho fella kae, ha hona ya tsebang e mong. Ha le tsebane. Ha le tsebane mpa le dula mmoho. Ha le tsebane mpa le a ratana. Ha le utlwisisane mpa le phela mmoho. Hona le ya sa utlwisising e mong. Hara lona ha hona le ya hlokang kutlwisiso. Le tla phela ka hara bodutu bona. Ho tla dula ho itsha dikatana ka tlung lapeng, ho ina le musi wa dikatana. So ha nka hempe ya khale so rai a ke sa e batla o nka e kausu ya khale fetwa skatana wa itshisa. Mme musi wa yona wa utlwa le wena ka mo nkgang ka teng. Kopane le mofufutso. Ke a o kopa
ke a o kopa tloela o phela ka hara motse ona le kang gore le utlwisisane haebe ha le kgone ho utlwisisana haebe ha le kgone ho utlwisisana le tla dula le phela ka tsela eo le phelang ka yona o tla dula o phela ka yona meokgo ena o tla dula o phela ka tsona kgapa tsena kenkeng tsena o tla dula o phela ka tsona nako nngwe o tla ikutlwa eka ha o sa nka hantle hlooho ha e sa sebetsa hantle nako nngwe o tla iphumana o bua o le mong nako nngwe o tla fumana o lebala le ntho yeo qetang ho e beha mona o e lebale ka bophelo bona bo bophelang ho bana le utlwisisane hara lona hona le yana le mpelo e sa mameleng hona le yana le mpelo e hlokang kutlwisiso makgulong a matala o le Sedi FM ke ho marangrang hona jwale ngwana mme ke bua le wena ha le sa utlwisisana o tla o tina mothino wa hao ha le sa utlwisisana o tla o tina o senga o tine mantsibuya o tine motshehare abuti o tla o tina abusi o tla o tina ba na le utlwisisano o tla o tina a o tene ka dintho atle ka dintho fela atle ka ntho tse di tshila fela atle fela ka dintho gore tseo makatsa tseo sa di tsebeng tseo ipotsang dipotso gore jwale o tswa dithona ka kae atla dithonakile a o re ka tsona sa a o re ka tsona sa a o re ka tsona su a o re ka tsona se gore utlwe o lekehile o re tšhatla a ntika ngwana motho tsotsomtsovotsovotsом a o leke ausi motho a o leke a eme ka pela hao gore a tla le dintho tseo sa di tsebeng a tla le tsona e ka di tlile le setsokotsane kapa sefefo a tla ka dintho tse harelaneng tse kopaneng tseo sa di utlwisising le wena gore jwale a o buti o tswa di lata kae o reng jwale gore a o buele mehlolo ntho sa e tsebeng a bue ka lewatle le lefubedu seo ka o fihla ho lona a bue ka lewatle le letsho leo seo ka o fihla ho lona a bue ka lewatle le lesehla leo seo ka o le bona leo kekeng wa le bona bophelong ba hao a tle le tsona a o buti o bone ebile a le makweba mona e ka kgomo e fumaneng ho ritetswe jwala ya nwa e sa tsebe hore ke jwala e mashome a mabedi le metso e robong a metsotso ho le ba ho reng ya leshome ke sonta beke nna o kela makgulong a matala lenana o le buang le nna lenana o le buang le wena dumela motho e motle dumela ha o ya kerekeng hona jwale tsama hantle modimo wa o pepe ha o ya moketeng wa kereke hona jwale tsama hantle modimo wa o pepe o khutle le motho e motjha o tlile lentswe
tlile le ntse le buile le wena a ona molemo hona jwalo ro ya kerekeng e le ro bututung bona bo leng ho bona a ona utlwa le utlwa kerekeng a ona molemo ro ya hona jwalo ro ya tswa ya kerekeng o le ka mo le nka teng dula le nna re tsamaye motle bekeng e shweleng re ile ra bua ka khalefo anger a nka mofokeng a nka ngwana chifi a rwesa katiba a rola katiba ha a tsama le yona bohloko ka tseno re nka mokgahlelo re nka karolo ya bobedi re nka karolo ya bobedi ya khalefo anger yo khonang ho ibitsa fela bile teng a o ibitsa ka sekgowa o ibitsa monate hampe o ibitsa re morena tjotjo a utlwe o ibitsa re morena Heri a utlwe le William ba utlwe hantle anger issues anger matters ka mo ibitsang ka teng boiling anger o bitsa jalo so ibitsa ka sekgowa se ngwana man ha khalefo ha o le mosuwe kapa o le mosuwetsana o ina le khalefo e sa laoleheng o keke wa sebetsa hantle le bana ha o le mosuwe hloho o ina le mosuwe ya na leng anger ya na leng khalefo sa itsebeng o keke wa sebetsa hantle le yena ha ona le ngwana yo mo rutang a na le yona boiling anger ena yo buang ka yona khalefo ena ye bilang ha o kgone o sebetsa le yena hobane a se ngwana ke metsi a belang ha sa le ngwana yeno ke metsi a belang o ya bela o tla o tshisa ha o sebetsa bile o phela le motho ya na leng khalefo yena ye belang le yena ka boyena o kotsi ho yena o kotsi le yena ka boyena o kotsi ho yena hobane khalefo ya hae ya bila khalefo ya hae tshwana le seretse se belang monko wa sona ha o kgone ho emela o botse motho a ileng affecta ka sefofane tabeng tsa di volcano ha le tlo feta mo bile ba le bolella ha ile re ko hona ntseng e qala hore hona le monko mona ka jwale thaba yena ya qalella jwale betsa retse sane se belang se nkgang hampe ho tloa mono ho ya kwalwa fofane ha di no tsamaya mo ha di no feta mo jwale ha ona le yona khalefo ena o kotsi wena ka bo wena o kotsi le ho wena o kotsi
o ba le kgalefo e etsang o qetele o ena le mona o tswakileng le lehloyo o qetela so ba le mona ona o tswake lehloyo lena la hao le tswake ke menahano le menahano e meng ya o sa tsebeng gore o e lata kae o enka kae ngwane swe o kene jwang California kana o ile wa sebedisa mefuta efeng ya dintša go tsoma kgalefo yeo leng ka gare go yona mphe mefuta ya dintša yeo ileng wa e sebedisa go tsoma kgalefo ye kana yeo phelang ka yona o tsamaile morung o feng kgale fena o ile wa e tsoma morung o feng na o ile wa e bona na kgalefo e gore jwale o ya go yona o kena go yona kgalefo o e bone na yona engaina ibe ke mefuta efe ya dintša e ileng ya o tlisetsa kgalefo e ha ntse o tsoma monna ya tsomang ha tsama le dintša tse tsomang ha e bolaya mmutlanyana tlisa ho yena wena o no tsoma kgalefo e ka mefuta efeng ya dintša kore o yentseng wa tsore kgalefo ena ya hao ena ka jeno o tlameha gore o bona gore na hannana o lena le re puk o bo e lahlile o bo tswile go yona ha ona mo o yang teng ka yona tshwantse o bo o tswile go yona o hlola ile o sebetsa ka baka la kgalefo o tsama o tšhintšha ka mesebetsi ka jeno o kene mona o ya tswa o kene mona o sane o kena mane o tswile o kena mona o sane o kena mane ka baka la enga yena ye o busang ye o laelang ye o tantetseng e o entseng motshwaruwa e o entseng lekgoba o bona ile wena fela motho ya hloilweng yeo batho ba sa mo batlenga yeo batho ba sa mo utlwisising ya nkgelang batho o ipona ile wena fela o sa le monyane ngwanaka o sa le monyane moshemane wa ka o sa le monyane ngwanana gore o ka tšhentšha mesebetsi makgetlo a supileng makgetlo a robonga a ko itšhebe a ko itekola ko ipatle go tloa mono ebile o na le ngwana o na le bana
ha o kgone ho sebetsa mosebetsi o le mong nakonyana dilemo ha o kgone ho tshwara mo o tlamehileng hore o tshware teng motho enwa yo utlwanang le yena o tenehile ko wena o lla bana ba hloka bana ha ba apare ka baka la khalefo ya hao dintho ha di loke ho wena hobane o na le khalefo ye o fetotseng lekgoba ye bapalang ka wena ke tlo ya pineng hona jwale khalefo ya hao e nngwe ye o na leng yona e bakilwe ko hloka nnete a tswa rena ko nngwe momamedi ha o sena nnete o ba le khalefo hobane o phela ka hare ho lewatle la leshano wa tswa rena ko nngwe ha o sena nnete khalefo ke mo ifumanang sebaka sa hore e dule e phomole teng ya aha e fihla mo ya o nyala hobane ha ona nnete o na le khalefo o na le yona hobane wena ka bo wena o maka wena ka bo wena o leshano hona le motho o no nahanne hore ke ka tswela pele bophelong ba hae wena no mo nahanetse jwalo wena hathi modimo o na le meralo le merero ya hae ka ena motho ena a tswela pele pela hao o mo shebile au siya o mo shebile au siya o mo shebile matha lebelo o mo shebile a tswela pele wena maikutlong a hao kgopolong ya hao pelong ya hao moyeng wa nona na re mothenwa ho hanga ke ka tswela pele au siya hona teng mo le kelello eno ya hao ya mosamo shebile mo shebileng teng au siya hona teng mo wa ba le khalefo hore o tswela pele jwang moleko wa ba le khalefo re tswela pele jwang satani ena wa ba le khalefo hore o tswela pele jwang mofutsana eno ke wena ya tshonjwalo modimo ha o tshojwalo hey amen hallelujah hallelujah
Who is a key? Ultimate. Uyamemezwe Ezekiel uthi Mathambo hlanganane Pastor Nqanda ere hanako yemetjena ke tle ke loke ke khone ho ya mabenkeleng me tla ha ke khutla ka mono ka mabenkeleng ke kopane le moruti lefu maine re khutlela hape mabenkeleng metsotsong e 10 ka morao hora ya 10 ngwanetso kai ngwana mme o batla o fola moyeng o batla o fola pelong o batla o fola maikutlong khalefo ye o phelang leo ka ha kantle ya o qeta ya o qeta ya o qeta Clientele Liga e o nolofaletsa go finyelle tshebeletso tsa boiphihlelo tsa maqwetha naha ka bophara re na le sehlopha sa maqwetha a emetseng go thusa le go emela lekgotleng la dinyewe ha o hlokeha SMS tsa lesedi ho 39771 mme re tla o letsetsa Clientele General ke mofani wa semolao wa insurance eo e seng ya bophelo le tshebeletso tsa ditjhelete ho sebetsa tefello tse tlwaelehileng mme ho na le melawana le dipehelo ya o qeta khalefo eo ke lo bona motho ya phelang ka khalefo ena le ha shapa ngwana le motse 3 wa le motse 4 wa le motse 5 mo etsang ha shapa ngwana motho ya na le khalefo ke la bona o etsang ngwana man e se ngwana itseng a phopholetse dibete se ngwana itseng a phopholetse mesamo e se ngwana itseng a phopholetse dilakana bona ha mo shapa e se ngwana mo memmeng go ra yo kena phapusing tse itseng a kena le mong ba kene ba le babedi e se ngwana mo memmeng se ngwana mo memmeng o ra tsa maitshwareletsa ka difate ntho tsa tsa e se ngwana mo memmeng mmone ha shapa ngwana motho ya na le khalefo halefetse ngwana ona halefetse ntate wa ngwana halefetse mmangwana se ngwana itseng ba bale dibalaka e se ngwana itseng ba bale rena le senke ba le kobile makgetlo a makae ngwana a sa ka bala gore na le senke le na le mekokotlo e mekae o na le siyo mo empa o tlo shebe motho ya na le khalefo ha shapa ngwana o mo etsang ngwana a sa ka roma motho ba la mekokotlo ya le senke yai motho wa khalefo
tseba le o ikarabella o na le dikarabo motho ya na le kgalefo mongodi wa buka ena o re bile o na le dikarabo o re motho ya na le kgalefo ya phelang ka yona o na le dikarabo o tseba o araba o re nako ngwa ka o araba ntho engwe e makatsang a o araba sporo sa terene motho ya na le kgalefo o na le mantswe ya bohloko o tseba le mantswe ya bohloko motho ya na le kgalefo o na le bibele ya hae ka mona ya mantswe mongodi ena re motho ya phelang ka kgalefo ho na le mo a ngotseng mantswe ya bohloko teng ai re tla re ha o jwetsa ona o se wa lebala bophelo ba hao kaofela man ntho e motshwere e motobile e le ya hae wa e phia o e fa motho e mong motho ya phelang ka kgalefo ntho e le ya hae e motshwere ha hae motshwere o ya e phia a e fe a batle motho wa ka e behang ho yena a batle mo a ka e lahlelang teng a babe le hona hore a ka e lahlela ho mang ntho e le ya hae e motshwere kgalefo e motlamme a e lahlele go motho e mong motho ya na leng kgalefo ha a tsebe le o kopa tshwarelo ha a tsebe rena tshwarelo keng wa bona hobane o na le kgalefo ye o rutileng ye o fileng hore ha o tsebe le rena tshwarelo keng e re tle ko o jwetse pele nana o le na le fela hore kgalefo ya o tla e fele ho na le ntho e ke tla o bolella yona mme tla re ha ke qeta o jwetsa yona kgetho ke ya hao wena o tla etsa kgetho modimo re file kgetho lefatsheng modimo re file kgetho hore o kgetha o mamela o kgetha o utlwisisa o kgetha o itlhompha o kgetha o se itlhomphe modimo o file kgetho o tla kgetha ho seo ke tlang ho bolella sona maine o kae mofokeng wa ka o kae mofokeng ke mo bitse hona jwale ke nako jwale ke a mo bitsa e mehlano metsotso pele ho hora ya 10 ke a mmitsa re tla mabenkeleng le yena metsotsong e 10 ka morao hora ya 10 phoka nkatamele ntate ke lokollotse tsona phoka nkatamele re tsamaye nkatamele ngwana chief re tsamaye ho be ntwa ya lwana kgalefo e taolang e tsang ka mo e ratang ka teng ka nako e ratang ka metsotso e ratang ka hora e ratang ka beke e ratang maine Ntate Motau
Re se bopua sena le maikutlo. Eba tsela ya ho lokisa kgalefo yona e tla bontsha ho se kgotsofale. Eba lerato ha le kena le re tlo re lokise kgalefo ha e dule moo ka ho sa feleng. Menana la makgolo le tlile mona re bua ka obsession, mona re bua ka kgalefo e hanang ho tapa, kgalefo e laolang motho, kgalefo e busang bophelo, kgalefo eo e leng yona bophelo. Ntate Motaung, lerato ke lona le tshwanetseng le re ke nnete kgalefo e teng, empa lerato le tshwanetse le lokise. Ntate Motaung, ne re ka la thusahala nna le momamedi. A re ne re ka ra etsa hore ho be le lebaka la lerato ka hara kgalefo. Hoba jwalo ka o qeta ho supa hore motho a nang le kgalefo e hanang ho tapa, le ha re o lokisa ngwana, o shapa ngwana eka le phoofolo ha ya dumella ho shapuwa jwalo. Re na le melao e totobatsang hore le sona di na le ditokelo. Mme o ka iphumana o le ntlwanatshwana. Jwale o shape ngwana ka tsela eo motho a kekeng a shapa ngwana. Yeo kgalefo ha e na lerato. Kgalefo eo e apesitswe ka bobe bo tshabehang. Mme Ntate Motaung re re e re buang ka yona ke ena e hanang ho tapa. Esa feli. E re buang ka yona Yes. ke e senang lerato. Yes. Ntate Motaung a re ke re totobatse re ke re ye pele. Mme re supe hore ka hara kgalefo yona eo ntho e tshwanetse e be teng. Hallelujah. Hore na hobaneng kgalefo e le teng. Ntate Motaung, Moruti wa ka. Bebele ha e hane kgalefo. Bebele ha e iphapanye kgalefo. Bebele ha e kubuti kgalefo. A boele phepeng la makgolo a robong mashome a mane a nang le metso e mmedi, 942. 900 Buang ka yona. yes sir. Ke ene hanang ho tapa, ene monga yona e itseng. Nna ke tla ba bontsha hore na ke mang. 942 ba efese. Leqephe la 942. Okay. Ha o qeta ho fihla ho yona, sheba kgaolo ya 4, temana ya mashome a mabedi a nang le metso e tsheletseng. Momamedi ha re halefile lerato ha le buse. Eba Bebele e bua mantswe ana, Paulus ya bua le phutheho ya Efese. E ka re ha le halefa E ka re ha le halefa. le seke la etsa sebe. Ntate Motaung, ema hona moo ho bolela hore Paulus ha hane hore kgalefo e teng. Ntho e hanang ke hore kgalefo jwale e etse sebe. Ha e etsa sebe ho bolela hore Ntate Motaung ka hara kgalefo eo ho tletse dintho tse bohloko, ho tletse dintho tse tshabehang. Paulus o re e ka re ha le halefa. Ntate Motaung, ka mo halefela ngwana enwa a entse dintho tse bohloko, empa ha o a tshwanela o mo lahlele thotobolong. E ntse le madi a hao, o ntshana le DNA ya hao. Kgalefo e tshwanetse be le lerato le busetsa ngwana enwa tseleng e nepahetseng. Momamedi ha ke hane o tenne, o hlabisitse dihlong, a o tshehisa ka batho, empa ha o ka wa lahla ke matla mo phutha. Yeah. Ka mo tlohela, o tla fumanwa ke mang. Kgalefo ha e phetha, Ntate Motaung ha e na le sebe ka hare ho yona, o tsebe lerato ha le yo. Paulus o re e ka re ha le halefa. Le seke la etsa sebe. Ha qeta re letsatsi. Le seke la phirimela bohale ba lona. Ntate Motaung, ha o ka wa ntsha underground ena, ke na le potso e ke tshwanetseng ho e botsa o sena letho. Tlasa lentswe la ka le lentswe la hao. Momamedi, wena kgalefo ya hao e phirimelletswe ke matsatsi a makae? Sona le beke tse kae o kwatile? O na le dikgwedi tse kae o ntso halefile? O na le nako e kae kgalefo e tuka ebile e bela moyeng wa hao. Ke dilemo tse kae? Ke lemo tse kae kgalefo e bua e bapala ka wena.
baneng khalifo ena o entse seaparo sa hao Ntate Motaung ebile ha e sa le seaparo fela, kgalefo ena e se le phefumoloho ya hae. baneng o phefumoloha khalifo ke nako e kae? Ke kgalefo, Ke nako e kae? ke lemo tse kae? Na wa elellwa kotsi eo kgalefo e entseng? Ntate Motaung ke a tseba hore ha re na underground hona jwale hobane re lakatsa re lentswe lena le fihle. Na wa bona kgalefo e lemaditse bana ba hao ho lokae? Bana ba hao ba phela ka tshabo ha o kena ba thothomela hoba o na le kgalefo. Mohlomong Ntate Motaung motho a bakileng kgalefo ha a yo phela bona, empa wena kgalefo e etsa hore bohloko ba hao bo tswele baneng ba hao, baneng ba heno, bathong ba leng haufi le wena. Ke ka ho bonang ba tloha pela hao ha so re ba o nyonya. Kgalefo ya hao e ya ba suthumetsa. Ha o bua kgalefo, le ha motho a tla ho wena ka lerato o mo suthumetsa ka kgalefo. Ke nako e kae o tla phela ka kgalefo dilemo tse kae? Na wena qeba la hao ha le sa fola? Na ha o sana sehlare se ka phekolang pelo ya hao? Ah, Ha ona moriana o ka o tlang leqeba le pelong ya hao? amen. Kgalefo ena e tlo qetelletse e lemaditse kelello ya hao. Ha kgalefo e le jwalo, Ah, ho na le dintho tse leng siyo, o qoqa dintho tse tshabehang. ah, Ntate Motaung ha ke tsebe ke mang eo Modimo a reng yey, bue le yena lenaneong la makgulong. Bona na kgalefo eo lemaditse jwang? Batho ba o ratang ba tlohile pela hao, ah, ba baleisuwe ke kgalefo eo o nang le yona. Ke bua nnete Ntate Motaung, o na le ngwana a batlang ho fana ka bopaki hona jwale. oh yes, Momamedi a kwele official pageng ya rona, Facebook pageng ya rona. khalifo, Ho na le ngwana a tswileng ke kgalefo ya mmae ya ntatae kapa ya ngwanabo. Ntate Motaung o dula a tshohile a thothomela. wa mo tshaba, Kgalefo ena e dutse ho yena. o ya mo tshaba, Wa mo tshaba. ha mmona ha kena wa thuthumela. Ntate Motaung e lemaditse kelello ya ngwana ena. le lelapa lena ha lena botsitso, ha le phumole ha kena rakhalifo kapa mmakhalifo ha tshwara heke fela ha ba tsebe hore ba etsang ka tlung ba thulana ka dihloho khalifo. Ke re o hlola rakgalefo mmakgalefo. Ah, E letsatsi la Keresemese. hallelujah. O tlo mo tlo pheha dijo ka tse jwang. Nako tse ding ha re pipitlelwe kapa ha re tshwarwe ke lesokolla hobane re na le indigestion, di pheuwe ka pelo e mpe, pelo ya motho a halefile. Ai! Ha hona ntho e re natefela. Ah! Le ha re ka ra rekelwa dintho ha di re tshwanele. Ho na le ntlo e batang e tletseng kgalefo. What? Hendle tsa mamati ha o di tshwara. Ka Ntate Motaung o ka phatloha ka baka la kgalefo. Momamedi a ke re thusahale. Kajeno lena Modimo a ke tsebe na o shebile hokae. E ka nna ba botshabelo Modimo kapa Modimo o kwana tlase. KZN Ah! Motaung e ka nna ba o Soweto. Ke mang a halefileng? Ke mang ya phelang ka khalifo? Wa ba wa tjhesa le ntlo ke kgalefo. Khalifo. Wa tla difestere ke kgalefo. Ntate Motaung a etsa dintho tse mpe motho ke kgalefo re ke tla mo senyelletsa A raha di television ka tlung tsa thube ka baka la khalifo fela. ka baka la kgalefo. A tabola diaparo, a tjhesa diaparo tsa motho a re ke mo reketse ka tjhelete ya ka, a nka di-watch, a nka di-cellphone, a pshatla kapa a e hata ka baka la khalifo a re o e reketswe ke nna. Kgalefo e etsa o etse dintho tse sa tsebisahaleng. Amen. Kgalefo. Ntate Motaung ka nako e ho ntso le mmala motho a halefileng. Yes. Ha e ka ba o nahana hore o ka fehla thabo ka ho etsa motho e mong hampe. Ntate Motaung ha ona mohlang o fumanang kgotsofalo o entse motho e mong hampe. Ntho eo e dula ho wena, e dula e le leqeba. O dula o ipotsa hore na ke fihlile jwang, ke fihletse maemo ana jwang. Ntate Motaung o tlo utlwa hona le bao re tlo ya ho bona kajeno.
Yo, yes. Ah! Touch! Ah! Hey! Hey! Ay, tshwara! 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 Ha! Yay! Ha! Ngwaneso. Ke o shebile monna Tlotliso Makara. Dumela ngwana mme ke a o bona. O kene mona ho official ya rona ya Lesedi FM nana o ke makgulong a matala. O mametse Lesedi sa le moya sa selemo. Sa le moya se matla haholo. Me re o fata ba tse matla ka jeno. Re nkile mokgahlelo wa bobedi wa Khalifo. Ke itse wena o dula ntse o mametse. Hobane hona le mantswe a mabedi a marara o ketlang o qetela ka ona. Kgetho ke ya hao. Kgetho ke ya hao. Haebe o etsahala nka ba ka o bapalla pina ya khale kileng ya binwa ke bo Neil Diamond. Ka e bapala nano nna makgulong a matala. E reng kgetho e matsong a hao. Kgetho ke ya hao. Seo ntate Maine a se buileng se wa o fang sona ka jeno. Hore o tlo o fole. Kgetho ke ya hao. Yeah. Yeah. Metsiana. Askai kwala. Yeah. Ay, Maine. Ay, ay. Yay. Ah. That's true. Yeah. Yes, sir. Wow. Kakata. Kakata. Kata. Ah. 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 Samaya. Mata.
Oh, yeah. Ah, yeah. Hallelujah. Yes, sir. Hallelujah. Bua maine. Ao phethe ho loka ha modimo. Ha. Mm. Mm. Hallelujah. Oh. Oh. Ah. Ah. Feti. Mashoma mararo ana le metso e mehlano. Moruti maine. Nako ke metsotso e leshome le metso e mehlano. Hantle ka mora hora ya leshome. Me. Mochinona o bua taba e nngwe kwano. Hanyane fela morutua. Pela ka se a re ke na le modisa. O ro sa tlampa balla le bophelong bona. Moruti maine. O ntatletse. Mashomeng a mararo le metso e mehlano. Mo fokeng e motle. Hallelujah. Amen and amen. E hanang ho tapa. Amen. Hallelujah. Amen. Ke ho lona moruti? Shoma mararo. Ntate moruti, re tlo ya mabenkeleng. Motjhini o beela hape o qoqa le nna le wena makgulong a matala ho Lesedi FM. Re tlabe re ya mabenkeleng. Mo mamedi. Mashoma mararo a metso mene. Mo ba buang ka Dina kapa ke Dina. Moradi wa Lea. Eo wa motswaletseng Jakobo. A tswa o tshakela barwetsana ba naha eo. Ya ba sikeme moraha more. Moheve morena wa na mona. A monka robala le yena a mosenya. Pelo ya hae ya khomarela Dina moradi wa Jakobo. A rata morwetsana. E re ke tshware mabenkele. Re tswela pele mo mamedi. Pelo ya hae ya khomarela Dina moradi wa Jakobo. Rata morwetsana mme a buisa pelo ya morwetsana. Ke tswele pele.
a bua le Hamore ntatae a re nkopele morwetsana ena e tla e be mosadi wa ka. Jakobo o ne a utlwile hobane o sentse Dina Mor- Empa bara ba hae ba ne ba le naheng le mehlape, mme Jakobo a ikgutsetsa ho fihlela ha ba oroa. ya ba Hamore ntata Sekeme O ya ho Jakobo. o ya bua le yena Bara ba Jakobo itsa ba utlwa taba tsena, ba etswa naheng. Banna bao ba tlalwa ke o di bitsa mmaile, ba tlalwa keng? Ke pelo, ba tlalwa ke dipelo ke dipelo, ba halefa hampe hobane Sekeme hobane Sekeme ntate Motaung a entse manyala ho Israele, ntate Motaung a robetse le moradi wa Jakobo, ntate Motaung a entse taba e sa tshwanelang ho etswa. ntate Motaung kgaolong ya 34 Dina ke moradi wa Jakobo Ee, ntate Motaung ausi enwa e ne le ausi wa Moiseraele e ya maine. ya nang le ditshomo tse tsholo empa moo ba ne ba haile teng Ee, hobane ba ne ba le motseng wa Sekeme mhm, moo Hamore a leng hona teng ya ba ausi enwa o sa tswa ntate Motaung a tjhakela barwetsana ba naha eo eke, Sekeme a mmona moshanyana a mmona bebele ha e re bolelle dipuisano tsa bona ha e nyoloha bebele ba se ba tswa ka leposi moruti maine yei, yei, ba se ba tswa ka leposing mme re utlwa bebele bua mantswe ana re a mo nka a monka, a robala le yena a robala le yena. a mo senya ntate Motaung nthwena ya tshwanela e etsahale Israeleng Hebo, haibo, ya tlameha e etsahale nako eo Sekeme a jetsang ntate hore ntate ka nnete morwetsana ena ke mo rata ka pelo ya ka kaofela tsamayang kopele yena ha a fihla Jakobo o fumana Jakobo a le mong bara ba hae ba le siyo ya re ha ba fihla temaneng ya bosupa e re itse ha ba utlwa taba tsena dipelo, dipelo tsa bona yo, ntate Motaung tsa tlallana ba tletse dipelo bebele e beile hantle ka Sesotho ho na le lentswe la Senyesemane le ka nna la hlohlontsha ditsebe ba halefa hampe. ba halefa haholo bebele ba se bua mantswe ana e re ha ba halefile jwalo ke ka lebaka la manyala a entsweng ke Sekeme ntate Motaung ke kopa re phaphama le bona kgalefona e jwang Tsama, bona kgalefona e jwang tsama, re mpe re fete ka pelenyana re tatile re shebile nako ntate Motaung temaneng ya 13 o fihla temaneng ya 17 ke mona moo bara ba Jakobo ba bolellang Sekeme ba mamela Hamore ha re hane ho lefa Dina bothata ba lona ke hore ha le a bolla na le lentswe la Sesotho le sebediswang hape le ka nna la sisinya momamedi ditulong tsa bothata ba lona, bothata ba lona ha le a bolla. ha le a bolla Yo, jale a keretseng di le kena ee, ha o bolotswe ba batona kaofela ha bona o ska bana le a sa bolla jale re tla le lokollela kgaitsedi ya rona re tla le lokollela Dina e enwa, Dina yena wa bo rona re tla le neha yena tsama, ntate Motaung o tloha temaneng ya 18 ho ya ho 24 ha Eh. hore o bokeletsa banna ba motse he bana hari, batho bana ba haile le rona re aisa ee, ba re ha re ka ra bolla bashana re tlo fumana dithope tsa Israele maine, re ka ra ema hantle tabeng eo yes, ra bolla fela. ba re ke sona senotlolo se tla bula mamati a dikgarebe tsa Israele Tsama ntate, re se re le temaneng ya 24
Maine. Ya re ka tsatsi la boraro ha ba ntse ba petla bara ba babedi ba Jakobo, Simeone le Levi, kgaitsedi tsa Dina, banka e mong le e mong lerumo la hae ba ya. Motse o iketlile, ba hlaba ba batona kaofela. Man Maine. Maine! Ai wena! Aya! Yes! Maine! Ha! Hey! Ha ba ntse ba petla. Yes! Maine! Yes! Levi! Yeah! Baba bolaya. Maine. Khalifa banna jo. Hole nthata. Hole thata. Ai! Ay man. Maine. Yeah. Atsheha le wena. Atsheha le wena. Yes. Yes. Ke etile. Hallelujah.
Amen and amen. Moruti maine pelo tsama. Ke itse ho momamedi e motle. Se tla etsa hore a fole khalefo eno ya hae e fole. Ke ntho e le nngwe. A tsebe ho tshwarela. Momamedi ha o tseba ho tshwarela. Khalefo ya tloha. Ya. Le wena ka buena o itshwarele. Wena ka buena o itshwarele. Hape buleha pelong le maikutlong hore ho be teng ntho e utlwang maikutlong a hao e leng lerato. Maina o sa buile ka lona. Open your heart. Hore o tsebe hore ho kena lerato moo. Bule pelo ya hao. Ho kene lerato. Ho kene lerato. Amen. Ke a leboha moruti. A tsama mofukeng wa ka man. Tsama maine man. Momamedi re ema mona. Tshwarela. O itshwarele. Ha o sa tsebe ho tshwarela, e tla dula e le teng kgalefo. Kgotso. Lenaneo lena ke la hao o ka ithekela lona. Moruti kema tshebeletso ya hoseng. Kgotso. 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 Ngwaneso ke a leboha. Bobo ke a leboha. Tabati ke a leboha. Moselantja Mashalane ke a leboha. Modimo le etse hantle. Ngwana Molapisi ke a leboha. Thabo Motsuwa ke a leboha hle. Modimo le etse hantle. Tumi Joyce lo wena ne le Mkhwanazi. Re a leboha Bobo. Re a leboha. Au Thabati. Jubilee. Kgotso. Angel Noko. Kgotso. Re a leboha.